Alors, après avoir déposé les caches culbuteurs, nous allons donc enchaîner, toujours en commençant par le cylindre numéro 1, à déposer les portes culbuteurs. Voilà, avec sa vis de fixation. Voilà le porte-culbuteur. On le voit mieux comme ça. Donc, une barrette qui sert d'axe pour les deux culbuteurs, soupape d'admission, soupape d'échappement. Cylindre numéro 1, identifié dans la boîte numéro 1. Et on continue avec le numéro 2. Voilà. Petit passage ferme. Toujours la même constatation de résidus divers, de résidus d'huile, d'impuretés. Encore du nettoyage. Porte-culbuteur numéro 3. Porte-culbuteur numéro 4. Au passage, on ramasse les tiges de culbuteur, les tiges de poussée des culbuteurs qui descendent. Hop. Et le numéro 5. Voilà. On récupère toutes les tiges de culbuteur que l'on réaffecte par cylindre. Là, l'appariement n'est pas critique. Je prends les deux tiges par cylindre. Ça reste coincé quelquefois. C'est pas grave, on ira les chercher avec une pince. Voilà.